Hola, soy Radgax de fasebeta.net y seguimos trabajando en la videoguía de Assassin's Creed 3. En esta ocasión vamos a hacer una nueva misión naval, el tesoro de Death Chest. Aunque diga que es una misión naval, en realidad no vamos a utilizar el barco para nada, simplemente vamos a tener que conseguir el próximo fragmento del pergamino del tesoro. La acción tiene dos partes diferenciadas. En la primera de ellas tendremos que ir avanzando por los acantilados hasta llegar a la zona superior. Una vez lleguemos allí, iniciaremos una persecución contra el tipo que se está llevando nuestro fragmento del pergamino. Si el barco de Abel Owens naufragó por aquí, seguro que también estaban buscando algo. Vale, prepárate, ahora vamos a ver una escena. Después saldremos en persecución del mercenario. En esa parte tendremos que cumplir con dos objetivos opcionales. En primer lugar, tendremos que hacer tres asesinatos en carrera. Esto se hace simplemente corriendo hacia uno de los objetivos y cuando pasemos a su lado pulsando X para asesinarle. Si lo hacemos correctamente, veremos la notificación en la parte superior izquierda de la pantalla diciendo que hemos conseguido un asesinato en carrera. El segundo de los objetivos opcionales es simplemente permanecer a una distancia determinada de tu objetivo. Otro barco. Carroñeros. Si no eres lo suficientemente rápido, pondrá demasiada distancia de por medio y perderás ese objetivo. ¡Deja eso ahí! ¡Lárgate! ¡Yo lo vi! ¡Es mío! ¡Alto! ¡Déjame! ¡Lo encontré yo! ¡Lo que llevas es mío! ¡Buen intento! No es tan fácil. ¡No es tuyo! ¡Déjame en paz! Por último, cuando lleguemos a la zona final de la carrera, tendremos que encargarnos de él con un asesinato desde el aire. Dame lo Fíjate que en el vídeo porque buscar. Es muy fácil. Y nada más, espero que el vídeo te haya resultado útil. Si te ha gustado, puedes suscribirte al canal o simplemente pulsar en el botón de me gusta. En realidad, todo esto no tiene ningún sentido sin vosotros, así que gracias por todo y nos vemos en fasebeta.com. Cerca de la morada del